Сергей Меняйло фембӕлд Будущее Кавказа, зӕгъгӕ, клубы архайджытимӕ. Фӕсивӕды минӕвӕрттӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сӕ проекттӕ ӕмӕ фидӕнмӕ регионы фӕсивӕды фӕсивӕдон политикӕйы райрӕзты плӕнтты тыххӕй. Сергей Зиховы ивгъуыд азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ банымадтой Уӕрӕсейы афӕдзы бархионӕй. Коронавирусы пандемийӕйы рӕстӕг республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты снысан кодта адӕмӕн ӕххуысы штабтӕ. Акци «Волонтеры медики» фӕлгӕты бархионты къорд ӕххуыс кодта республикон клиникон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы клиникон рынчындӕтты дохтыртӕн. Хи хъахъхъӕныны фӕтк куы фӕлӕмӕгъдӕр, уӕд та бархионтӕ уӕрстой маскӕтӕ. Сергей Меняйло бархионты куыстӕн скодта стыр аргъ. Республикӕйы цы проекттыл кусынц, уыдоны руаджы ӕрыгон адӕм сӕ царды гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц. Ахӕм хуызы ӕмбырдмӕ ацӕудзӕн фӕстӕдӕр ноджы уӕрӕхдӕрӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг республикӕйы разамонӕг фембӕлдзӕн республикӕйы фӕсивӕдон змӕлды минӕвӕрттимӕ. Будущее Кавказа проекты фӕлгӕты ӕмбӕлдзысты Цӕгат Кавказы лидертӕ. Ахӕм хуызы се мгуыстад ӕмӕ ахастдзинад кӕндзӕн хъӕддыхдӕр.